See am, I don dey pack my load o, I don dey arrange my load. I dey comot for this country, Italy. I don dey arrange my load because they say the children wey dem born for this country, they no get future. So they say the children wey dem born for this country, they say they no get future. Na make me dey do this video. I don dey arrange my load, make I comot. I wan comot. I wan relocate. I wan go another country. Which country I come go now? My people, make una tell me. Which country I wan go now? Because right now, me wan relocate. I wan comot for this country. They say the children wey dem dey born for this country, Italy, they say they no dey get future. So make una tell me the country wey I go relocate go, wey be say all the children wey dey that country, all of them get future. Abeg, make una dey write am for here. Make una dey write am for here, me I dey see. I dey think. Una know say we get right to go any country wey we wan go. So I dey think now which country I go go now, wey be say children dey get future. Wey all the children for that country, all of them, all the black children, all the extraordinary children, all the immigrant children, all of them get better future. Abeg, make una put am for here for me. I wan relocate. They say children no dey get future for this country. So me, I wan relocate now. Please, can somebody just drop country for me here? Una dey hear me? I greet you, my people. I greet you with your time. Abeg, make una dey drop the comments here. Which country I go go wey be say children dey get future? Wey be say all the children wey una know wey don dey that country, all of them get better future. Make una put am for me for there. I want to know the country because me, I wan relocate. Shey una see say I don arrange my load? So even dey the other room wey I no fit go up. So make una tell me the country wey be say I fit relocate. Okay, una don write. Sister Becky, thank you for joining. UK, okay. Canada, okay. Oya, make una dey name the country for me. Where I fit relocate go? Abeg, make una dey name am. UK, Canada, which another country again? Oya, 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 oya. They say Italy no good, future no dey for Italy, for the children. Because of children, make I relocate, that future no dey for the children wey dem born for Italy. That another country dey dey nice. So I wan know the country where I wan relocate go. Where I wan carry my children go. Wey be say e go dey nice for them, they go get future. Oya, me I dey see am. Only UK and Canada. There is no future for children for Italy. Only UK and Canada. So, Sister Becky, all the children wey you don see for UK, all of them get future. Both the ones wey don reach of age, wey don be adults. Tell me wetin dem dey do for life. Where be their position for life? Make I know. Name them, names, just dey name them. Just dey name them, make I know, because I don carry my bag, carry my children, comot dey go another country without I no know wetin dey for front for us. So tell me, make I know. I wan relocate. Yeah, I don vex. I wan relocate. I wan pack my things and my children, make we comot for this country. They say future no dey for children for this Italy. Nigeria. Doris Jones. No make me laugh o. America. Oya, France. Paris. Oya, Togo. No, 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 I no wan laugh. Oh my God. Una no make me laugh because I dey vex. Oh, one I no say Africa country. European country, obodo oyibo na dey talk. Cameroon. Why una dey do like this now? Turkey. Oya, oya. The ones wey una don talk wey dey for obodo oyibo. Tell me, name, just name some children wey be say dem dey there. The one una don know wey dem don grow up. Our Africa children, wetin dem don do, wetin dem be for life, wetin you know say dem don be, all of them wey don relocate. I just want to know because I wan relocate and I no even want to relocate and regret it. Okay, I wan know wetin dey for front for me and my children, so that when I reach, I go dey see the thing with my koro koro eye. Children wey be say I no go train, automatic, they will become somebody in life. I want to know. Because say the country wey dem dey, and because of the country wey dem dey, they can't get future. Without I no suffer train my children, without I no hustle train my children, without I no hustle do anything for my children, automatically, because of the country wey dem dey, they are doing fine, they are okay, they are this, they are that. Tell me the country in the world, and I'm very happy to relocate and take my children there. Na only ticket money I will buy. I don't need documents. So tell me the country where, as a parent, I will not take care of my children. I will not train there as dem dey train pikin. They no go go school, they'll finish secondary school, they'll go dey work for bank. Please tell me the country. Just name the country for me. Wey wey dem don only go secondary school, na dem go, dem no go university. Automatically, dem don dey work for bank. Dem don become lawyer. Dem don become doctor. Dem don be pilot. Tell me the country, make I relocate. There is no country you have to make it. Oh, una don see am. There is no country you have to make it yourself. Oh, abeg, eh, I dey do this video for people wey dey talk say Italy children no dey get future. Na curse, abeg. Anybody wey go talk am, that curse go, e go dey chop that curse. Leave the people wey dey Italy alone. Anybody wey wan relocate, when the time reach, the person go relocate when e don tire, e don feel say e wan comot. Una no dey disturb people wey dey for Italy again. Children no dey get future for Italy. You don first stay Italy, e no benefit you. Other people don stay other country wey e no benefit them. You comot for Italy, no mean say the people wey come remain say their children no get future. You wey never even enter country before, you no know how the country be because you dey hear say Italy children no get future. You feel say dem no get future because say dem no dey speak English. Many of them wey dey speak English, wetin dem don use English do? Dem wan go learn English. Wetin dem want, dem don use the English dey put food for person table. English dey pay your rent. Abeg, make una leave people wey dey Italy alone. If you relocate comot and you don comot, you feel where you go is okay for you. Leave people wey dey Italy alone. You never enter the country before, leave them alone. Okay? I don tire say children no get future for Italy. Anywhere you don, just dey talk up and down. Wetin Italy do una? Make una leave people wey remain. Make una leave people wey dey for Italy. Dem no get future, leave them. I no see anybody wey fit tell me say this country, you no train your pikin, automatically your pikin don become somebody else when you no train your pikin. Any country you go in the world, once you no train your pikin, they will not become anything. They say dem no dey give black opportunity. Who tell you say dem no dey give foreigner opportunity for Italy? The doctor wey dey treat me, I know say everybody dey get their doctor. Our personal doctor for Italy here, na from Egypt. Egypt no be Africa country. E don dey be our doctor for more than 10 years. And I no even know how many years e don dey do the work sef. E say e small when parents carry am come. I no know how many years e don dey do that doctor work. So as far say I don know this doctor, na 10 years e don be my own personal doctor. But I no even ask how many years e don be doctor. E get children and family for here. No be e parents train am, na make am become doctor. Una no dey train una children, una talk say dem no dey get future. What about the ones wey be say dem go other country? Me, na make me dey ask una. Make una tell me the one dem no train wey become somebody in life. Make una show me one, make I see. Italy, dem no dey speak English. Dem dey get their personal language wey dem dey speak. No be by force say you must speak English. Because dem no wan learn English. Dem like their language. Dem no wan make their language lost. Okay, just as some Nigeria people, we let our language lost. Dem no wan make their language, no be say dem for no fit speak that English. Dem no wan make their language lost. If you even dey speak English for them, dem go hear English, dem go tell you say no, speak Italian. Because dem no want make their language lost. Dem want make you speak that language because you dey their country. Okay? Even the UK one I even name for me. Most people for UK, UK people, the Oyibo people for UK, dem dey Italy. Yes, some dey work, some dey school. Me, I no even know say people from UK, dem even dey come Italy, dey come work and school here. Until recently, I dey go Milano, e get one city for Milano that they call am Duomo. When I come dey go there, I dey see Oyibo people. Dem dey speak English, UK people, UK Oyibo. Dem dey speak English. Now I ask one one day, say, wetin una dey come do for here? He say he dey go school. UK, dem leave UK, come go school for here. Una say children no get future. Dem dey leave their UK, come dey work for here. Dem say children wey dem born for Italy no get future. Na how you take train your children, na dey important. Even if say dem tell you say this your pikin go be great, you no train am well, that greatness no go come. Una leave people wey dey Italy alone. Wetin na? Any small thing, children wey dem born for here no get future. Train your pikin well, even though say your pikin dey inside hole, you give am the correct training, e go get future. As Nigeria bad reach, children no dey come up from that Nigeria. As Africa bad reach, you know how many people dem don raise for that Nigeria wey be say dem come out good in life? The training wey you give your pikin, na be the koko. Understand? Una leave them alone. It's getting too much now. Any small thing, the future no dey. Ah, where you dey for Italy? Ah, Italy. Oh, wetin you dey do for there with your children? Wetin? Wetin dey? There are so many great people in this Italy. Dem say dem no dey police. Who tell you say dem no dey police? You say dem no many. Indian man na vigil for the former area where I first dey before. Na police for the former area where I first dey. One black man dey drive our bus for the former area where I first dey before. Una give them time, dem dey civilize. With time to come, as dem dey civilize, other people dey, you dey train your children to meet the standard of wetin dem want. Dem go take am for any work wey dem wan take am. Na so other country be. Una train una children well so that they will become something in life. Italy no good, Italy no good. All of them wey comot go UK, they still dey come here, come dey take treatment. They are coming here to take treatment. They say daily medicine wey doctor dey write for that side, they say they dey pay heavily for UK. Then they come here, they come take treatment. They no gree leave their residents. They no gree leave their doctor and their residents and their house. They put people for their house. They still dey come. Even some still dey come, come dey take benefits. They dey UK, they still come here, come take benefits. Wetin now? They no never even talk anything. Children wey dey for Italy no get future. I reject it. So my children get future. Our children get future. Anybody wey go talk that word again, that the person pikin no get future. How you train your pikin is the kokoko. Please. We wey dey the Italy, una leave us. If you still tire us, we go comot. I tell you now, I take chop amala and ewedu for inside this country. But I still dey thank God for the wetin still dey ground. Na small small. If you no train your pikin well, you no become somebody. I no wan come dey talk the stories of people wey don comot for Italy, wetin dey happen to their children. I don't even want to say it. You'll be like say I dey mock them. I don't even want to be saying it here. Wetin me dey see? I dey social media. People dey talk to me. People dey call me. I no fit come dey talk their personal story about the country wey they dey. Because that one is, those people no even central all these things. But I don't want to be saying it. I know wetin I dey hear. Please, una leave Italy, me wey dem give kpali, me for don comot tey tey. When me don know wetin me dey hear for other country, I come still carry my bag comot. Me I go be victim. No. Please. Train your children. They will become somebody in life, even though say they dey Africa. Pikin wey dem no train, una just expect make oyibo people come carry am put for bank. Pikin wey no go school, finish secondary school. How many of una children dey go school? Wey dey graduate? Wey dey go university? How many? They will say their pikin dey go school, dey work. Abeg, una just leave Italy alone. It's getting too much. I don't like it. Any small thing, children wey dey for Italy, they no get future. How come? Please, you guys should stop it. If you never come Italy before, you no know as e dey play here. Leave them alone. If you don first come here before, e no good for you. You move ahead. Other people don first stay Germany wey comot go UK. People don first stay France wey comot. People still dey the Germany, they still dey enjoy the Germany. So anywhere no good for you, you comot. E no mean say everywhere must good for you, but don't come and condemn Italy. It's not nice. Okay? So my people, una no vex. I just say make I drop this one. Thank you, brother Eva. Any small thing, wait, children many for here. Our children, if you look at our children, how many of our children dey Kirikiri for Italy? Since when I dey this Italy for how many years? More than going to do the decades now. I never hear say one of our black children dey for Kirikiri. I never hear am. Both the big and small. Go other country, go see other children. They full. One woman no cry come out for social media, come dey talk say children, Nigeria children wey dey inside Kirikiri for that country for there say they too many. How many dey Kirikiri for here? So, una no dey talk am again o. All right, my people, I go see una later, eh? Bye bye.